Анахарсисы номыл библиотекӕйы банысан кодтой сывӕллӕтты фыссӕг, публицист ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Наниты Асиаты райгуырдыл 85 азы сӕххӕсты юбилей. Уырдӕм ӕрбамбырд сты интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, фысджытӕ, журналисттӕ ӕмӕ Асиаты ввахс адӕм. Мадзалы райдианы уазджытӕ ноджы лӕмбынӕгдӕр базонгӕ сты фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Йӕ курдиатӕй, йӕ уды рӕсугъддзинадӕй дзырдаивады руаджы йӕ адӕмы чи уарзы, Хуыцауӕй цы хӕс ис, уый уӕздан ӕмӕ рӕсугъдӕй чи ххӕст кӕны, уыдонӕй сӕ иу у Наниты Асиат. Райгуырд 1940 азы ӕстӕсӕм январы Хуссар Ирыстоны Ленингоры районы рӕсугъддӕр хъӕутӕй сӕ иу Цъиры, куыстуарзаг рӕстаг бинонтӕ сӕн. Райдиан скъоламӕ бацыд сӕхи хъӕуы, стӕй бацыд Захъхъоры астӕуккаг скъоламӕ ӕмӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕцис 1950 азы. Хӕрзчысылӕй баззад сидзӕрӕй, уымӕ гӕсгӕ йын фадат нал уыд йӕ ахуыр адарддӕр кӕнынмӕ ӕмӕ бацыд кусынмӕ сӕхи хъӕуы чиныгдонмӕ. Уый ӕмрӕстӕджы фӕсаууонмӕ ахуыр райдыдта Тбилисы паддзахадон университеты экономикон факультеты. Асиат тынг зӕрдӕвгӕрд уыд скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ, хайад иста алыхуызон хӕдархайгӕ къордты. Изӕр йемыдзаг уыд хъарм ныхӕстӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕй. Ӕрӕмбырдадджытӕ дзырдтой Наниты Асиаты цардвӕндаджы ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй, афтӕ ма йӕ уды миниуджыты тыххӕй. Наниты Асиатӕн йе сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта сывӕллӕттӕн радзырдтӕ фыссынӕй, уый фӕстӕ ӕрӕвнӕлдта нӕ алыварс цы ахсджиаг ӕмӕ ӕрвылбонон цаутӕ цӕуы, уыдоныл очерктӕ ӕмӕ публицистикӕйы хуызы фыссын, ӕмӕ йын ацы фадыджы бантыст бирӕ. Асиат уыцы фысджыты фӕлтӕрӕй мӕнӕ Цхуырбаты Мери хъыгагӕн ам нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уыдаид уый дӕр ам куы уаид. Джиоты Катя, Джиджджойты Сурӕт, ацы сылгоймӕгтӕ уӕды фысджыты, нӕлгоймӕгты хъомысджын фӕлтӕримӕ кодтой ӕмдзу ӕмӕ уыдысты уыдон ӕмсисонтӕ ӕмӕ ӕз афтӕ фӕхъуыды кӕнын, цас хъару ис ацы сылгоймӕгтӕм, цас уӕзгӕ хуынтӕ ӕрбахастой ирон литературӕйы къӕбицмӕ. Ӕрмӕст Асиат мыхуырӕн цы рацыдис, уыцы уацмысты ӕмӕ чингуыты ӕмбырдгӕндты нымӕц у 15-ы бӕрц. Ныртӕккӕ дӕр мыхуыры ис цалдӕр чиныджы, уыцы нымӕц йӕ публицистикӕ. Асиат канд зындгонд фыссӕг нӕ, фӕлӕ ма у ӕцӕг ирон сылгоймаг, схъомыл кодта хорз сывӕллӕтты дӕр, у аудгӕ мад, ӕмкъай, нана, хорз ӕмгар ӕмӕ бӕрнон кусӕг. Нӕ Ирыстоны сылгоймӕгты хайадист сфӕлдыстадон фадыджы афтӕ арф ахызтис, афтӕ арф, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн алкӕцы ирон чиныгкӕсӕгӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы. Уыдон ӕхсӕнӕй чи разындис тынг ирддӕр ӕмӕ хъуыдыкӕнынады бӕрзонд ӕмвӕзадӕй, уыдонӕй сӕ иу у Асиат. Асиат ӕрмӕст хорз фыссӕг нӕу, ӕрмӕст хорз сфӕлдыстадон архайӕг нӕу, фӕлӕ у ӕцӕг ирон сылгоймаг куыд хъуамӕ уа, ирон ӕхсӕнады цӕргӕйӕ, афтӕ ӕвдисы йӕхи. У хорз бинонты хъомылгӕнӕг, хорз хъӕбулты хъомылгӕнӕг. Наниты Асиат у бирӕ хорзӕхты хицау, хӕссы Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕджы ном, у Джусойты Нафийы номыл премийы лауреат. Кусы йӕ роман Фыдӕлты артдзӕсты ӕртыккаг том рауадзыныл, афтӕ ма мыхуыры рауадзынмӕ цӕттӕ цӕуы сывӕллӕттӕн уацмыстӕ ӕмӕ радзырдтӕ. Биазырты Стелла, Владислав Пащенко, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон.